Oh, hello. Conas tá tú? Gama? Iontach. Fáilte go Drámaíocht le Cillian. Is mise múntar Cillian agus, well, inniu tá mé beagán in gnóthach. Cai mé líne a rá ó sord. Ach, ní mé cínte an slíos fear chun é a rá. Cad éon líne? Oh, ceis ma. An líne ná is brálam Cúla4 Ar Scoil. Cén chuig nearry mé? 1 second. Oh, tá clás iontach agam chun é seo dhéanamh. An rud nearry mé ná, deirí mé é cúpla uair difriúil. Agus gach uair nearry mé, deirí mé é le mothán difriúil, nó le character difriúil, nó fiú an le chlór difriúil. Agus an sin, peocha mé an ceann is fear. Deirí mé é sa chuí gur bhfuil brón orin. So tá brón orin. A héan, a dó, a trí. Is brálam Cúla4 Ar Scoil. Bhí sé sin anó ar fad, maithú. An uair seo, dearmid é sa chuí gur rún atá an. Tá muid chun é a thugar níl. A héan, a dó, a trí. Is brálam Cúla4 Ar Scoil. Oh, an uair seo, dearmid é sa chuí go muid ag scradaíal. De ré, a héan, a dó, a trí. It's brálam Cúla4 Ar Scoil! Oh, bhí sé sin fíor ramper. Maithú. Ceann ó eile. Dearmid é sa chuí go bhfuil muid gaeilge-foghlaim agus anna hásta faoi. Cearclóir. Mu sé bré? I níag a trí. A héan, a dó, a trí. It's brálam Cúla4 Ar Scoil! Iontach. Bhí sé sin thar bór chuirde. Bhí sé anchairech. Nis. Cén cheann a gceapann sibh ceann is fear? An ceann dearnach. An ceann gaeilge-foghlaim agus anna hásta. Déanann sé sin cíal. Smaoinemh iontach. Má sibh.